regularly, 经常， regulate, 调节， rehearse, 排练， reject, 拒绝， relax, 放松， relaxation, 松弛， release, 释放， relevant, 相关的， remain, 保持， remarkable, 非凡的， remind, 提醒， reminder, 提醒， remittance, 汇款， remove, 去掉， remuneration, 报酬， renovate, 翻新， renovation, 装修， rent, 出租， repair, 修理， repayment, 还款， repetitive, 重复的， replace, 更换， replacement, 替代， report, 报告， represent, 代表， representative, 代表， request, 请求， require, 要求， requirement, 需求， reschedule, 改期， rescue, 拯救， resemble, 类似， reservation, 保留， reserve, 保留， resign, 辞职， resist, 抗， resolve, 解决，